Kusangka kau lambat, rupanya sangat cepat. Kusangka kau jauh, rupanya sangat dekat. Kusangka kau lupa, rupanya kau selalu ingat. Kusangka kau salah, rupanya kau selalu tepat. Kusangka kau lemah, rupanya kau kuat. Kusangka kau lembut, rupanya kau menyengat. Kau datang secepat kilat. Kau memang luar biasa. Kesedihan berakhir saat kau tiba. Duka lara pun ikut sirna, nestapa dibawa serta. Risau hati dan luka-luka, lenyap kau bawa bersama. Kau harapan akhir mereka yang berputus asa. Saat kau datang dalam senyap, kata-kata menjadi gagap. Hati membuncah tiada terungkap. Yang terbayang silap dan hilap, napas sesak terasa mekap. Dunia lapang tapi tak telap mengemak. Kau ubah yang lezat menjadi tak sedap. Saat kau datang tanpa bayang-bayang, kau berkuasa tumbang. Yang kaya raya hilang, yang kuat gagah perkasa melayang. Senyap-senyap kau terbang tanpa ada yang bisa menghalang. Ruh pun keluar meninggalkan diri. Rasa sakit tiada terperi. Bak tebasan pedang beratus kali, binatang mendengar hingga senubari. Kalau pernah zikir bersemayam di dalam hati, itulah yang terngiang di telinga kanan dan kiri. Lidah bergerak menyebut Rabbul Izzati. Tinggallah padi sedang menguning, tinggallah perigi berair bening, tinggallah baju hijau, merah dan kuning, tinggallah kawan dekat dan kawan yang asik, tinggallah semua permainan hingga gasing, tinggallah luka sakit dan kepala pusing, semua diurus masing-masing. Jasad tiada bergerak, orang mulai ramai datang berdesak-desak. Ada yang menangis terisak-isak, ada pula yang sibuk tak menentu kusut kasar. Ada yang sedih, tapi banyak pula yang berpura-pura. Orang berbuat, kita tak mampu menolak. Jatuh, tanda buah sudah masak. Jasad pun terbujur, diarak ke tepi kubur. Anak menantu menangis menjulur, kawan dekat tak dapat menghibur. Hanya amal yang paling jujur, istighfar menjelang sahur, membuat dosa-dosa menjadi gugur. Satu persatu mereka pulang ke rumah. Hubungan dekat berakhirlah sudah. Yang dulu baik sekarang tak lagi ramah. Cinta kasih hanya tinggal sejarah. Kalau pernah membentang sejarah, bersedekah agak sezarah, malam pertama di alam barzah. Mereka mulai menghitung itu, berapa warisan setinggi gunung, berebut hingga sampai ke payung. Anak bingung, menantu menggunggung. Rumah dibagi, dijual langsung. Emas di peti tak lagi dikurung. Kita tetap dikunyah belatu. Andai dulu membina masjid, andai dulu menolong yang sakit, andai dulu hidup berpaik-paik supaya ditolong saat terbelit, andai berjihad luka di kulit sebelum alam kubur menggigit, tiada lagi berguna emas dan ringgit. Waktu sehat tak mau menolong, waktu berkuasa sombong, waktu dipercaya bohong. Duit tak keluar dari kantong, kemaksiat condong, korupsi bergotong royong. Sekarang jasad terpotong-potong. Di alam barzah zaman berzaman, nama besar tak jadi ingatan, kuasa tak jadi jaminan. Yang kekal hanya iman. Anak cucu berkirim doa selamat dan yasinan. Liang kubur menjadi taman. Doa bersahut menjelang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Malaikat datang membawa doa. Doa dari Tuan Taufik
Ikram Jamil dan Aris Abi. Doa dari Tuan Samsudin Adlawi berkirim Fatihah. Ada pula kulhu dari Eko Ragil Al-Rahman dan Deni Kurnia. Doa Tuan Saukani Karim di Kala Senja. Wan Juliana menabur bunga. Tanda bersahabat hingga akhir masa. Kalau ayah mati, jangan bersedih berhari-hari. Kita nanti pasti berjumpa nanti di dalam surga bersama Nabi. Kalau datang susah di hati, hadapkan diri pada Ilahi. Ucapkan diri dah dan hati, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.